Mataka ni yadra vinaka tale turaga na marama, cauravou na goneyalewa, veitokani ena mataka ni veiqaravi nikua, keitou na vakayadrati tiko na koro vakaturaga e Sote Vugalei, Tailevu. E, dou yadra vinaka. Vakarorogo tiko mai kina o turaga Naita vata kei Rajini. I Savu. Savu. Ia. Savu Vugalei, Tailevu, ena vuku ni veitokani ena mataka nikua. Ena kena talanoataki tu mai na sere keitou a kerekere tiko yani kina ena siga nanoa. Me bau talanoataki ena Facebook page Yalenoa ena mataka nikua, tou na vakayadrati tiko vei ira na wekada era sarasara tiko mai live ena mataka edaidai. Yadra vinaka vei kemuni na Dravaitaulili. Na veitokani voli ena Suva Nausori Corridor. Vaka kina vei kemuni na wekada na Davo Toka ni Davodavo ni Tauvimate. O ni dau taleitaka vakalevu na sere oqo ena gauna hitu kina. Vaka kina vei kemuni na wekada na dau teitei, sa ni taubale tiko ena ruku ni veivunikau, takoso i uciwai, ena kena laki qaravi tiko na itavi mai na koro. Ena vuku ni veitokani ena mataka vinaka nikua. Ena veimakete ena noda vanua ni sa yadra ni mata vinaka, ena veivale ni volavola, biu toka mada na peni ena mataka nikua, na veivueti ni Voqa kei Nasau. Davis, dua na ka iko via tukuna? Ni se bera ni rogoci na sere qo? Au vakanuinui vinaka vei keda kece na cauravou. Duidui tu na gauna sara. Io. Duidui tu i liu da kila vinaka, e? Ia, ia. E dau karoni sara o ira na noda gone yalewa. Dina sara. Me yacova tu mai na gauna qo. Ia. E tu tale tu ga na basi mede, ia, na vanua voravora o na rawa ni o yacova yani mo qai lai rawa kina na lomamu. Ia. Kevaka mada ga drau veitalanoa kei dua na gone yalewa. Rawa ni mavoa. Io. Ka kece vaya ni tu tale tu ga o ira na bati ni vanua. Io. Kei ira na bati ni vuvale, ko ra dau taqomaki ira na noda gone yalewa. Ena veigauna taucoko. Dina sara, dina sara. Me yacova mai na gauna qo, da vakavinavinaka tale ga vakalevu vei Mark Zuckerberg, ni sa vakarautaka tale ga na gaunisala veitaratara. Io. Ena Facebook. Right. Kei na gaunisala eso. Au vakanuinui vinaka vei keda na cauravou vaqaqara voli. Right. Vei keda tale ga na gone, vei kemuni na gone yalewa. Io. O ni masulaka voli. Me na dua tale ga na nomuni daulomani. Io. Taleitaki, karoni ka maroroi kemuni ena gauna ni kei na veika o ni gadreva vua na nomuni tu. Keitou na vakayadrati tiko yani vei kemuni, Viti kei na veiyasai vuravura. Ena mataka ni vakacaba siga nikua. Na gauna mai kina na sere qo, qo se primary school. Ko na sere vakarau talanoataki tu qo. Sa dina. E vaka dau lai bibi tu kina ni cavuti tu kina Kubulau na vatu, na vatu mai Bua. Io. Sa dau lave sara tu ga na li. Io. Ena sala ni kakaburaki kina Viti FM, right, se na retio. Io. Gauna qo sa duidui, sa tu na talevoni. Io. Right. Se rawa ni kauta mai sa mai varogo sere tu kina. Right. Rawa ni download-taka ga na YouTube. I liu, se gaunisala duadua ga se nomu itokani voleka sara na retio. Vata kei na tape. Ko na cassette, meda qai dau vola toka na kena lyrics ni sere. Io. Oti ga. Io. Mai qo ga ratou sema tiko mai kina na mataveiwekani qo. Io. Na kua. Cava dou na talanoataka nikua ena sere ma awa. Io. A vibes tio ina. Qo au biuta na noqu ivola mai vei iratou na veivueti ni Voqa kei Nasau. Mo tukuna mada ga i liu na yaca yalewa vata kei na yaca ni koro ni turaga. Isa, au na kerea na nomu veivosoti vei gone yalewa. Io. Kevaka e vakarau tale tu beka ga mai turaga na watina. Io. I qo na italanoa na gauna ya, e? Gauna ya, gauna ya. Io, na gauna ya. Qara tu yani ena dua na gauna. Io. Ka Cauravou ni vei? Nacamaki. Nacamaki mai koro. Io. Okay, ni toka mai na baravi kei Bua, ni vosota, ni toka mai na baravi kei Bua. E votu mada o koro? E votu sara tu ga o koro. Right. E votu o koro, votu mai o Wakaya. Io. Mo qai raici tale tu vaqo e yasa ni Kubulau, na mena ga o sa rai sara tu ga vaqo, sa raici Lomaiviti. Io. Io. Sema yani italanoa ni Elenoa ena dua na gauna. Elenoa, talanoa mada me baleta na sere qo. Okay, o se gone volivoli. Io. Se gone yalewa tiko via secondary. Io. Dua na siga keirau mani gole vata kei na marama na tinaqu me keirau gole i tauni. Io. Keirau taubale mai gaunisala, ra sasamaki tiko mai na dau sasamaki na Suva City Council ena gaunisala ga. Keitou tiko volekata na mataka ni siga ya. Io. Sa cabe cake tiko mai dua na turaga, sa malele sara tiko mai. Sa kena turaga, e? A gole sara mai o koya, koya sasamaki tiko. De o Nacamaki. Io. Sa gole mai o koya, sa mai, o koya kaya ga, Emele? Oi. Sa raici koya yani, ha? Emele? Sega, cala. E. Elenoa, na yabaki ni bula tale ga. Io. E duidui sara, o nanuma wale ga de drau veitacini. Isa, o Emele cava qo? Io, Emele qo, ko na kena, e de dua beka na veiwekani, eda sega ni kila tu na sema dra. E sere italanoa dina. E liu se veitaratara ga ena ivola. Donu vinaka. Qo sa tu na talevoni veikauwaki, vaka vakaraitaka tiko o Dems, e. Kei na monalivaliva sa da veitaratara kina. E liu sega. Na ivola ga, kei na kena ikarua qo era dau cakava vakalevu o ira na wekada era bula ena veibaravi ni noda vanua, me dau biu na ivola ena loma ni tavaya. Right. Ia vinaka vei kemuni na wekada, na italanoa qo vei kemuni na wekada, na italanoa ni kena vakacirimi na ivola ena dua na loma ni tavaya vaseline. Vakayagataki dua na tavaya vaseline. Sa dina. Ena kena vakacirimi na ivola oqo. Sa oti e vica na vula, sa qai yaco yani na qiri vei cauravou i Nacamaki, ni sa dua nona qiri ena post office mai Nacamaki. Me tukuni tiko yani kina ni sa ciqomi sara tiko na nona ivola mai Navatu mai Bua. Lai taka sara nona vatu na tavaya. Na tavaya vaseline, ena baravi kei Navatu, ena yasana vakaturaga o Bua. Sa qai tekivu tiko ya na nodrau veitalanoa, nodrau veiqiriti na le rua. O turaga mataqali mai Nacamaki vata kei marama tauvu e Navatu mai Bua. Oti e tolu na yabaki na nodrau veitalanoa tiko na talevoni. Sa vakadeitaka tiko turaga mataqali ni na yaco yani Kubulau Bua ena tiki ni siga vata kei na gauna me sa nanamaki tiko mai kina o Emele Vueta. Io. Sa mani cavu na yaqona mai. Sa gole cake sara i Bua, tukuna o koya e balavu tale ga na vodo fiber me yaco yani Navatu. Ena vanua se na ia tikotiko ni Emele. Gauna sa yaco yani kina i yanuyanu o koya, sa vakatataro sara o koya ena vale ni Emele Vueta. Namaka o koya me na tavaki koya mai na nona gone yalewa. Rau veitalanoa ena loma ni tolu na yabaki. Io, baleta o Navatu o koya e tiko e yanuyanu. Tiko e yanuyanu. Io, o koya o yaco ni Kubulau, qai vodo tale mo lako i yanuyanu. Oi. Koya e vodo fiber tale kina o turaga mataqali. Io, keitou vakabula tiko vei turaga na ivakatawa. O Taisa Dokoni, isa sa vakatawa tiko beka na cauravou ko kena sere qori. O, bula vinaka turaga ivakatawa. Ena vuri veitoka. Na cala ga e lotu sara ga. Donu vakavinaka. Gauna sa yaco yani kina o koya i Navatu. Ia, i Bua, sa qai taroga na gone yalewa oqo. O, isa, au kerekere, au via raici Emele Vueta. Ra mani gole sara ena nona vale. Yaco yani vale, sa yali o gone yalewa o Emele, sa veitavaki ga mai na marama tinai Emele. Sa qai mani talanoataka vua o tinai Emele na veika kece a yaco. O Emele e se qai veidrotaki ga ena bogi e nanoa. Sa dina. Ia, vaka koya yaco yani na mataka nikua, mataka ni siga Vukelulu nikua, vaka o Emele e se qai veidrotaki ga ena bogi nanoa. Ena yakavi ni siga Tusiti. Sa qai mani otioti ni qaqa ni sere, sa qai mani vakatau kina oqo ena nona vosavosa e yalona o turaga mataqali. Io. Me cavai na veidomoni ni ko vakanadakuya Senirusi. E a lewe tiko ni veitalanoa ena vuku ni vola ka volai. Biu ena loma ni tavaya vasilini. E sokotaki sara mai vakayawa mai na yanuyanu bulabula mai Koro, ena baravi ki Nacamaki, laki taka sara i Bua. Au qai vakasamataka. Io. Vinaka mada ga ni ciqoma o Emele. Io. Ke a qai ciqoma tale e dua na turaga. Ia vei kemuni na keda na italanoa, au biuta na noqu ivola. Keda ya na voqa ni Domoni Tauni Veveti ni voqa kei na Dems. Kedaru suka ga na siga levu qo. Io. Tiko na piece of paper qo. Mai. Daru sa volaki na nodaru note, daru biuta na dua na kena. Iko na biuta na waqa ni. Au na biuta na tavaya. Okay. Waqa ni vola. Qai vakasamataka. Io. Na sa lai buki tale. Sala Maciu Lui, o Semi, o George Sili, vakanuinui vinaka na veiwekani o Meci Fong, o Taisa kei na mataveiwekani ena mataka edaidai. Temalesi Qali, vinaka vakalevu sara, Loji, vakanuinui vinaka ena Nuku ni Tabua. Ena mataka ni mataka. Ciko ga o draiva qori me.